Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Karbi Anglong Autonomous Council pen RTI Orientation Workshop kebi. Pini Paipai niphai 25 arni Diphu rongsopi Arboretum cum Craft Center Conference Hall along Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi arnisi apharman RTI Orientation Workshop amei kebi. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo saikam 30 along tame kaike apor ta sai angdeng mesen me-et pen keklem kedam thekji lapen kecho panglim asai kepivir thekji aphan pu matha pon pen Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi arnisi apharman RTI Orientation Workshop kebi pon. Democracy adet apotsi anuttin abangphutin atum tame sorkar pen keklem kedam asai kachinidun akenangsot ajoksi Rights to Information Act 2005 aron selam ponlo. Labangso aron kedo pen saikam along klembang atum pen chenglok saikam pen kedeng pon asai do-an tame bangso RTI Act 2005 aron pen chinidun longlo. Lapen labangso aron kebi pon solangdo arat kedo-an atum tame sorkar pen kedeng pon kachingthur ason pen chenglok sai do-an tame keklem kechok kechokche chichinidun long avarsai long ponlo. Bonta non apor penang an atum ke RTI keklem pen bang aphan kether kehap lapuson setame do. Lasi lapuson abang ke klemklira kechokche adim along kejongdun pen asai mesen pen kepacheklemthu abangsi kenangji. Lapen komatne abangphu abangphi abang jongsi lapuson kether kehap dokok pulote saikam atum pen lamhoi mate FIR kipidetji ajakong do pusi Bhaskar Jyoti Mahanta IPS retired State Information Commissioner pen pherangke athengno pangdak. Bangso amei along Bhaskar Jyoti Mahanta IPS retired State Information Commissioner, Doctor Sumadra Gupta Kashyap abarim State Information Commissioner, Assam Information Official lapen Karbi Anglong Autonomous Council DC Madhumita Bhagawati, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Kumar Saikia pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council saikam 30 along saiphu saiphi atum chetongdunsi mesen pen jaimek pichun pon. News Report, Karbi Anglong News Channel. আজি 25 আগষ্টত আমাৰ state information কমিশ্যনৰ পৰা আমি ইয়ালৈ আহিলোঁ, কাৰ্বি আংলং। ডিফুৰ দুটা ছেগমেণ্ট আছে, এটা হ'ল জিলা আৰু এটা হ'ল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল। গতিকে এইটো এটা ডাঙৰ অফিচ। আমি মন কৰোঁ যে ইয়াত যথেষ্ট, বিশেষকৈ Right to Information Act 2005ৰ অধীনত কিছুমান আমাৰ কোৱাৰিজ আহি থাকে। আৰু গতিকে আমি পাব্লিক অথৰিটিসকলৰ লগত মিটিং কৰিলোঁ। ইয়াত হোজাইৰ পৰাও অফিচাৰসকল আহিছিলে, পাব্লিক অথৰিটিজ, আৰু বিশেষকৈ SPIO আৰু অন্যান্য officers, plus first appellate authorities, ADCসকল, তেওঁলোকৰ লগতো আমি কথা চথা পাতিলোঁ, কেনেধৰণে কিয় কৰিব লাগে, কিয় ডেম'ক্ৰেচিৰ কাৰণে, এটা এখন সুস্থ গণতন্ত্ৰৰ কাৰণে ৰাইট টু ইনফৰমেশ্যনটো এটা খুব আৱশ্যকীয় এটা অংগ, সমাজখন ভালকৈ চলি থাকিবৰ কাৰণে, ট্ৰেন্সপাৰেঞ্চিৰ কাৰণে, কৰাপশ্যন নহ'বৰ কাৰণে, স্বচ্ছতা আনয়নৰ কাৰণে, যাতে মানুহে খবৰবোৰ পাব পাৰে। সেইকাৰণে তেওঁলোকক সজাগ কৰিলেও তাত বহুত নিয়ম কানুন বা ষ্টেপছ কিছুমান থাকে, সেইখিনি যাতে ফ'ল' হয় ভালকৈ, সেইখিনি তেওঁলোকৰ লগত আমি কিবা অসুবিধা পাইছে নেকি সেইখিনিও সুধিলোঁ। আৰু এতিয়া আমাৰ ষ্টেট ইনফৰমেশ্যন কমিশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমি কিয় কেতিয়াবা শাস্তি দিবলগীয়া হয়, কেতিয়াবা ডিপাৰ্টমেণ্টেল প্ৰচিডিং ল'বলগীয়া হয় অফিচাৰ্ছৰ বিৰুদ্ধে, সেইটো নহ'বৰ কাৰণে তেওঁলোকে যাতে মূলতে সমস্যাটো সমাধান কৰে, যাতে খবৰবোৰ দিয়ে যেনেধৰণে পাৰে। কিন্তু তাত এক্সেম্পট কেটেগৰী এটা আছে, ছেকশ্যন 8। সেই এক্সেম্পট কেটেগৰীটোত তেওঁলোকে দিব নালাগে খবৰ। সেইখিনিও তেওঁলোকে অধ্যয়ন কৰিব লাগে, বিশেষকৈ জানিব লাগে কোনখিনিত দিব নোৱাৰি খবৰ, বিভিন্ন কথাত সেইখিনি এক্টত লিখা আছে, সেইখিনিও কোৱা হ'ল। আৰু এই মাফিয়া গ্ৰুপ এটা কেতিয়াবা RTI নামত সৃষ্টি হয়, তাহাঁতে পইচা ধান্দা কৰে বা অফিচাৰক দিগদাৰী কৰি থাকে, আমনি কৰে, তেনেকুৱাবোৰৰ ক্ষেত্ৰতো সচেতন হ'ব লাগে। সেইবোৰ ক্ষেত্ৰত আমি তেওঁলোকক FIR দিবলৈ কৈছোঁ। গতিকে এই ধৰণে আমি সামগ্ৰিক বস্তুটো সমাজৰ ভালৰ কাৰণে, বিশেষকে কাৰ্বি আংলং এখন সুন্দৰ এখন জেগা, অসমৰ এখন এটা ৰত্ন, এনেকুৱা ধুনীয়া সুন্দৰ জেগাডোখৰ, জিলাখন সকলো ধৰণে প্ৰস্ফুটিত হ'ব লাগে, আমি তাকে কামনা কৰিছোঁ। আৰু অফিচাৰ্ছৰ কৰ্পৰেশ্যন ভাল পাইছোঁ। Thank you very much. Sir, এটা কথা ওলাই যে মানে যিসকলে কিছুমানে RTI কৰে, কিন্তু RTI বিপৰীতে কিন্তু তেওঁলোকে তথ্য পইচা লাগে, এনেকুৱা ধৰণৰ কেছ ইয়াত পাইছে নেকি? আজি এনেকুৱা আলোচনা ওলাইছে নেকি তেনেকুৱা? বিভিন্ন, মই কৈছোঁ নহয়, কিছুমানে এক্সটৰ্চনিষ্ট ওলায়, গতিকে সেইবোৰৰ ক্ষেত্ৰত সাৱধান কৰি দিছোঁ। আমাক FIR দিব লাগে। Thank you. Rong asor atum thurpak pen tovar kacheselam. Nilip MAC constituency keparlo Borjan Tokolangso ahavar kedo arat atum arnivang rat atum kacheleng atovar non malom inghan langbung ajo tovar kethok lapen langbung ketho asai do-an klemponlo. Paipai achiklo niphai 25 arni adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 5 an Borjan polling center kaparlo Phung Adong Masi Terang arong asor atum lapen Borjan Vophong Rongpi arong atum dhorom lapen party alam chipupepin pen methang kaike kachelengji atovar akenangsot. Lasi Borjan pen Haphong Ronglangso an tovar sangti harlong kethok asai klemponlo. Lapen labangso asai keklemponji aphan inut Borjan polling center a president Hunaram Terang alangli akhi adat chinghon hepin pen arnisivet apharman dumper agari ihum lapen JCB ihum chipidunsi sai klemponlo. Rat atum ahin pen Hunaram Terang asangho aphan kachoro pajirpon rintilo pusi kongchunbang Kensing Ingti lapen Maising Phangcho atum ahin pen chethanpon. Rat atum kacheleng, osomar atum lo kacharli kedam kevang, keso ahut hospital kevang kedam lapen hithi kulat kedam kevang akesung kachechak un-e ongsi methang atum ahin pen klempon nangkoklo. Kedamtang 2020 aningkan sand gravel atovar Phong Adong pen Borjan Tokolangso atovar an kaselamponji aphan MLA Dr. Momin lapen Nilip MAC Pavitra Rongpi atum ahin pen election aphrang aphrang J A Gravel atum aphan peklemponlo. Seta aphi anke kopi kosonlone patangtedet amat non abangke rat atum kacheleng sungbin anvetlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Borjan a PS ke Golaghat district border lo. Kedamtang election aphrang sitame nelitum aphan tovar nangpiji pulo sitame nelitum aphan nangpiji nangpilo sitame Borjan to Tokolangso abangke nangtonpikoklo. Lasi nelitum aphong ongdung pen sitame nelitum sorkar along nelitum choningrilo ba MAC along sitame choningrilo, asedak nelitum Borjan Phung Adong Tokolangso arat atum abangke keduk kesung thektik lo. Athe komatne sodet pusitame nelitum ambulance kevanji aphan nelitum chetorok. Jo lapuson avarsai nelitum kave pen ajok nelitum patumi dik apor sitame dak nelitum local committee president akehai Hun Terang alangli aning keme pen ajok nelitum aphan tuve apor si neliphan nangpachinilo je secretary nangli prapjin pen rat aphan nangpangrumpinon, neli thek-an abangke neli JCB lapen dumper ihum neli vanpo, kam abang ilitum klemlonang, nangli monit rinon pulo. Neli tuve apor pen sitame dak arat aphan party pu chipupepin pen sitame tovar keheno pu chinilo, chini pen ajoksi rat atum nangbarlo, lasi nelitum to dap baji 8 apor pen sitame non nelitum sai angdeng nelitum klemponbom tovar abangke. Athe pima nelitum ke keduk kesung thektik, athe dak ke kaprek avarsai ke nelitum ke avelo, srip sa kachojor pen avelo. Anke tumi tumi dik sitame gari daksi chington plenglo jo. Gari kunu poithe vang un-e. Ke komame komame ke ingtong masi inghor ponsi hala gari kevang un-an si nelitum pon nangkok apilo. Lasi president pen nelitum chingkilo, lasi president pen nangpulo je ingti thao. Neli ajar bidi pen sitame bonaipo, ilitum havar kalanglo, ilitum chetherak memelo pusi neli thek-an abang bor-ipo pusi alangli aning keme pen ajok to dap baji 8 apor pensi alangli JCB lapen dumper nelitum along nangtoilo, lapen nelitum ta sitame neli pen danglok ba president pen danglok sitame dode sangse alangli pen sitame dak arlong. Karbi Lo Charli Asong KSA Hamren District Committee arpu kachelarpon. Kedamtang niphai 21 arni KSA Hamren District Committee pen patirpiponsi Vothatlangso along arpu kachelarpon. Paipai niphai 21 arni Vothatlangso along Karbi Lo Charli Asong KSA Hamren District Committee pen patirpiponsi Khailongri apharman puthot keklem kedam kemesenji aphan arpu kimi kachelar ponthu. Labangso arpu kimi kachelar along maiphu arpu lake Atur Sing Teron lapen chunbang arpu lake Onwards Milik aphansi pekponlo. Labangso arpu kachelar amei along aluhi aman pen nangkachetongdun kachinghon Thomson Rongpi KSA maiphu Central Committee lapen Longkiri Ingti KSA Central Committee dihin rimbang atum nangchetongdunsi non ephrang kevang keklem kedam kemesenji aphuthak bidi sore setame pi pajirtekang. Lapu Diphu District Committee, Diphu Head Branch lapen ke Diphu Government College atum setame nangchetongdun. Lapen ke Karbi Lo Charli Asong achethe padingnang Hemprek longle tik netum sangse pu slogan hang teram ponsi ingsamjin pen mei pachun pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Samelangso pen Guwahati an kaipho ahen-up thang alo aron avepin pen kanghu pon ahut Dokmoka ingnam raikom asaikhi atum ton throk sose container kenepdun long. Dongmukak Police Station keparlo pathumi arni kangsam porphai throk malom Samelangso pen Guwahati an thang alo along aron avepin pen ihum atruck registration number AS01GC3368 atruck ton throk sose ahen-up kanghu pon abirta longsi Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum adim an peledunsi nepdun cheksi gari seize ponsi methang asai hem along an vandetsi aron ateng pen adai enponsi lapen ingsai ponlo. Lapen anchot ta kalisi labangso ahen-up kanghu atum thangnat kechoklim alo avepin pen ingnam raikom asaikhi atum aphan langplot asonsi thekponlong. Lapen ingnam raikom asaikhi atum pen nangkethandun ateng ke aron re pen kanghu pon atum aphan ke aron ateng pen ingsai pon nangkokpo puta nangthandun. Lapen harlong kanghu, thengpi kanghu atum aphan ta aron ateng pen ingsai ponpo. Lapen ingsai ponlo puta ingnam raikom asaikhi atum pen nangthan pachinidun. Dongmukak pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানবিলাক শিক্ষানুষ্ঠান আছে, সেই সকলো শিক্ষানুষ্ঠানত পথ সুৰক্ষাৰ যিটো সজাগতা, ৰোড ছেফটি এৱাৰনেছৰ ওপৰত এটা আমাৰ কেম্পেইন চলি আছে। আমি তেখেতসকলৰ সহযোগিতাত এই মিটিংবিলাক, যাতে যাওঁ আমাৰ ষ্টুডেণ্ট যিটো কমিউনিটি আছে, ষ্টুডেণ্ট কমিউনিটি যাতে ৰোড ছেফটিৰ বিষয়ে অলপ এৱেৰ হয়, তাৰ কাৰণে আমি মিটিং পাতিছোঁ। তাৰে অংশ হিচাপে আজি ৰুকাছেন কলেজত আমাৰ কলেজ কৰ্তৃপক্ষৰ সহযোগিতাত আমি ইয়াৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক লৈ এখন মিটিং কৰিলোঁ। তেখেতসকলক আমি ৰাস্তাৰ নীতি নিয়মৰ বিষয়েও ক'লোঁ, দুৰ্ঘটনা কেনেকৈ এৰি চলিব পাৰি, দুৰ্ঘটনা প্ৰৱণ অঞ্চলসমূহ কোনবিলাক, কি কৰা উচিত, আমি কি কৰিব নালাগে, এইবিলাক কথা আমি তেখেতসকলৰ লগত আলোচনা কৰিলোঁ। আৰু আমাৰ এই ক্ষেত্ৰত কলেজ কৰ্তৃপক্ষই যথেষ্ট সহযোগিতা আগবঢ়াইছে। আমি আশা কৰিছোঁ যে এই ষ্টুডেণ্ট কমিউনিটি যদি আমি এৱেৰ কৰি ল'ব পাৰোঁ, তেন্তে অভিয়াছলি আমি ডেফিনেটলি আমি মানে ৰোড ছেফটিৰ ক্ষেত্ৰত যথেষ্টখিনি সফল হ'ম বুলি আমি ভাবিছোঁ আৰু দুৰ্ঘটনাবিলাক আমি যাতে ৰোধ কৰিব পাৰিম বুলি আমাৰ এটা ধাৰণা আছে। ৰোড ছেফটি এৱাৰনেছটো কিমান দিন চলিব মানে? ৰোড ছেফটিটো আমি আমাৰ যিমান কলেজ আছে আৰু যিবিলাক higher secondary school আছে, যিবিলাকে 1 বা 2 বছৰৰ পিছত, যিবিলাকে কিছুদিনৰ ভিতৰতে লাইচেন্স বা ড্ৰাইভাৰ হ'বলৈ গৈ আছে, তেখেতসকলক আমি বিশেষকৈ টাৰ্গেটেড, আমাৰ তেওঁলোকৰ টাৰ্গেট গ্ৰুপ আমাৰ এইটো। Mainly school কলেজেছতে হ'ব? স্কুল আৰু কলেজ, কলেজখিনি প্ৰথম, তাৰপিছতে আমি হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী বা আমি স্কুল কলেজ বুলি আমি কোনো ডিফাৰ কৰা নাই, কিন্তু আমাৰ টাৰ্গেট হৈছে 16 বছৰৰ পৰা 18 বছৰ আৰু 18 বছৰৰ পৰা কলেজৰ যিখিনি ষ্টুডেণ্ট, সেইখিনি আমাৰ হৈছে target group. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.